están? Hoy vamos a hacer un video de slime. Bueno, a ver si nos sale. Bueno, vamos a comenzar haciendo el slime. ¿Qué voy a hacer primero? Bueno, primero vamos a poner el resistol. Mi papá le voy a poner. ¿Todo? Sí, todo. Ay, Vaniluz. Ya lo estamos poniendo todo. Si quieren otro video con mi papá, suscríbanse y comenten. Hashtag si quiero. Muy bien, Vaniluz. Ahora lo que vamos a hacer es ponerle el colorante, nuestro colorante. Yo se lo voy a poner. Se lo voy a poner yo. ¿Ya? ¿Me estoy viendo? Vamos a ponerle la cantidad que nosotros queramos del colorante. Yo en este caso voy a agregar primero una gotita. A ver si me gusta. Sí. Pues no se hizo nada, así que voy a poner más colorante. Yo creo que así, aunque me pase un poquito. Ay, Vaniluz. Vamos a mezclar muy bien. Hasta que esté mezclamos muy bien. Que no quede un color de uno y otro color de otro, porque si no se va a ver muy feo. Mira, aquí ya se me está haciendo un slime, no sé si lo vean. Pero yo quiero todo que se haga todo esto. Ahora lo que le vamos a echar va a ser un poquito de detergente. Ay, Vaniluz. Vamos a empezar a mezclar. Y ustedes van viendo cómo se empieza a hacer el slime. Se empieza a despegar del plato y todo. Y ahora lo agarramos con la mano. Tiene un poquito de resistol, así que obviamente se te va a pegar. Pero luego como lo vayas amasando, ya se está despegando. Listo, ya quedó. Listo, ¿ya vieron? Bueno chicos, espero que les haya encantado este video de slime. Acuerden que todavía estoy sorteando. Todavía no se acaba el sorteo. Y pues se acaba hasta el 10 de agosto, ya les dije. El 10 de agosto les voy a anunciar quién lo ganó. Bueno, espero que les haya gustado. Denle like, suscríbanse y comenten si quieren otro video con mi papá y si les gustó, ¿ok? Bueno, bye.